Zan khat chu ka thuziekhai ka en nawn lai chun ka hmangai hmasa tak puon ṭawp hnuoia mi hnawltu kha ka ngaituo suok a. Ieng leia ka lo thlang am, ieng lei taka Hmar nunghak an tam vei le ama kher kher kha ka lo thlang am, tiin kan ngaituo a. Ka thil ziek khawm ziek thei ta lo chun kan ngaituo ran a. A samzai ka lekhabu kara ka siehai dam chu hmu suokin lunginleng takin ka um a. Chu lai tak chun ka tupa Henry L. Thiek a nu hmana Pute a mi ti a. Pute mi ti nuom ṭhak nawtu chu a hung lut a. Kha ni khan a mang a sie deu mani Pute a mi ti a. Pute, i nau ka pai, a ti a, kan innui a. Innui pum chun kan inthawk suok ta a, kan fe pei a. Ka u a nute Chawngihai ina kan lut a, kan hung suok nawk a. Zero Point lai chun chim le kan mamaw ding tlawmte chawiin motor kan nghak a. Chawmkhat hnunga chun a hung ta a, kan chuong a. Lalruotlien chun, Laibung, hringnun ku hi a lo mak maw, a ti a, kei chun, mak khawm ka ti naw i, ka ti pek a. Ama bawk chun, en ta hi, thing ei at ding chu a na, tuhin chu khawlai Hmar nunghak khawmin mi dit ta naw ni hai, a ti a. Kei chun, khai aw, Lini le Ramsan chanchin kha i la hriet naw a nih. Ka ziek mek a na chu hei hril mek ka ti che, an sunghai inthat ding hielin an vau a. Jiribam a dam an thak a, kum 10 hnungin an la nei nawk tho i sawn naw. If she really love you, no worries, la nei ngei ngei in tih. Kan hriet naw kar chun kan sinthawna ding kan lo tlung der ta a. Kan hei ṭan a, Laibung, a ti a. Ka phone ku hi ka nghawk tawp an ta, a thar chu ka dit an ta, a ti a. Dit am mamaw ka lo ti a. Eh, mamaw, a ti vat a. Phakar hi chu a phakar kuk ve a nih. Kei khawm ka phone incheina ṭawng a thiem a, keiin ka thiem ve naw leia ka lungsen thu le kan thing at mana a thar inchawk ka tum thu ka hril ve a. Kan titi pei a, a hnuoia a ṭhang a, a chunga kei ka ṭhang a, nau nei kan tum zat kan hril a. Ka pahai unau 10 an ni a, ka nuhai pali, keini paruk, a renga belkhawmin 20 bek nei ka tum thu ka hril a. An naw tawpa khawm football team khat dei bek ka ti lai chun Hmar nunghak nu chanchin a bawk a lut nawk a, ka ngai nghawk deu ta a, i dit tak tak a ni leh invet hmain zu nei el rawh ka ti pek a. Hieng hin thu a hung insam a. A bak sam thlen hning a bieng inno riuin, ṭhuva anga nun nemin a nun le a chetzihai ka enin val ka buoi a tawn a. Dairil ka chang el awm i, a zun ngaiin, a ti lai tak chun ka kepui kan at fuk a, thisen a suok nasa khawp el a, kan buoi ta khawp el a, ka lungsen chun i nuom chen chen um rawh, mang mei mei a ni ti, tiin ka tosan dai a. Awle, hi po hi vawisuna ei hung tiem thei chin chu a nih. Thawnthu dang le thlirtuhai po po ei intawng nawk ngei ding a nih. Chun viewers hai po po kha in renga chunga ka lawmthu ka hril a, like le subscribe seng dingin in tlawmngaina ka ngen sa bawk a nih.